Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat yang tiang hormati, Bapak Ibu jamaah zikir Musala Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tetiang kumpul eleq malem saq mangkin niki, malem Senin, eleq Musala Baitul Musallin niki. Selapuq niki adalah merupakan takdir atau ketentuan saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq napi pun kejadian nike yaq selum-selum yaq terjadi. Selapuqan kejadian-kejadian, peristiwa-peristiwa nike buq terjadi karena ie sampun tentuan bejulu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk perkumpulan pelungguh tetiang saq insya Allah setiap malem Senin eleq Musala Baitul Musallin niki, ie sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tetiang niki tinggal tiaq pade gaweq, tinggal tiaq pade jalani napi saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge ndeq naraq eleq antare pelungguh tetiang niki saq hebat, nggih. Saq maha hebat hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun tentuan pelungguh tetiang berkumpul eleq Musala Baitul Musallin niki, dengan sebab ketentuan nike ialah buq pelungguh tetiang jalani ketentuan nike, sehingge berkumpullah pelungguh tetiang eleq Musala Baitul Musallin niki eleq malem Senin niki. Saq perlu pelungguh tetiang yaq renung, yaq inteng, napi takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nike laloq berlaku eleq pelungguh tetiang niki. Berembe entat tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike saq perlu pelungguh tetiang yaq inteng, nike saq perlu pelungguh tetiang yaq renung. Apakah nike tetakdiran gaweq pegawean solah, ataukah nike tetakdiran gaweq pegawean saq lengi? Sengaq eleq dalem sopoq mase, Empat saq terjadi ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Eleq detik saq mangkin niki, empat saq terjadi. Eleq seluruh manusie saq araq eleq bawaq langit niki, eleq detik, menit, jam saq sopoq nike, empat kejadian saq terjadi. Araq sebagian tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiken toat, nyiken gaweq pegawean-pegawean saq solah, maraq entan pelungguh de tiang niki. Allah Ta'ala saq takdiran pelungguh de tiang saq gaweq pegawean-pegawean solah maraq entan saq niki. Eleq saat saq mangkin niki pun, ie araq sebagian umat manusie saq tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyike laloq nggaweq pegawean maksiat, nyike laloq nggaweq pegawean dose, nyike laloq nggaweq pegawean lengi. Mbe jage taoq nike? Nike pasti ngarep. Araq saq tetakdiran nyike nggaweq pegawean solah, araq saq nyike tetakdiran gaweq pegawean lengi. Malik eleq saat saq mangkin niki, araq saq nyike laloq tetakdiran nikmat, sehingge seneng idap rase ate angen. Malik araq sebagian eleq saat saq mangkin niki, nyike tetakdiran musibah, mauq penusah. Nah, ie yaq tinggal ite eleq setiap saat, saq empat niki. Eleq antare takdir Allah Ta'ala saq empat niki, napi saq nyike laloq pelungguh de tiang niki tekitang jalani. Bu, alhamdulillah. Eleq saat saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyike laloq takdiran pelungguh de tiang niki gaweq pegawean-pegawean saq solah, Bapak niki. Sengaq eleq malem saq mangkin niki, pelungguh de tiang yaq amalan istighfar, yaq amalan zikir, yaq amalan selawat salam ojok Nabi pelungguh de tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sendeq teman kumpul eleq taoq saq niki, ie sampun araq tulisan eleq Lauhil Mahfuz bahwa eleq malem Senin, tanggal semene, jam semene, taun semene, pelungguh de tiang niki yaq berkumpul eleq mushola Baitul Musallin niki. Wah araq ketentuan nike tertulis eleq Lauhil Mahfuz, 50.000 tahun sendeq neman teciptaan gumi langit niki. Bu silaq sai yaq teparan hebat. Yaq teparan diriq hebat, ndeq. Saq hebat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun tentuan nike. Maraq nike lah tesebut eleq dalem hadis sahih. Kataballahu maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal arda bi khamsina alfa sanah. Sampun tentuan, sampun tulis isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala perjalanan idup, takdir idup selepuq makhluk niki. Napi yaq temu temah, napi yaq pendet dalem idup niki. Eleq baruq telahiran, eleq baruq tanakan, sampe yaq mati. Sampun tertulis niki. Tertulis isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, 50.000 tahun sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan gumi langit niki. Nah, nikilah saq perlu penting. Pelungguh de tiang yaq indeng, pelungguh de tiang yaq renung setiap saat. Apakah nike tetakdiran gaweq solah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ataukah nike laloq tetakdiran gaweq pegawean-pegawean saq lengi? Niki saq perlu pelungguh de tiang yaq bace. Niki saq perlu pelungguh de tiang yaq indeng, Sendeq neman pelungguh de tiang niki tehisab eraq eleq jelo kiamat. Pelungguh de tiang juluq ineng diriq eleq dalem idup saq bilang jelo niki. Napi pun saq pelungguh de tiang yaq gaweq, mulai langan baruq tengase sampe yaq tindoq malik. Coba ineng, apakah pegawean nike ie solah, ataukah pegawean nike ie lengi? Niki lah maksud langan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Iqra kitabaka, kafa binafsikal yauma alaika hisaba." Bace berembe entan tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ineng renungan, berembe entan tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah pelungguh de tiang niki nike tetentuan atau tetakdiran gaweq pegawean-pegawean saq solah? Nah, sehingge napi bile pelungguh de tiang niki tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq pegawean-pegawean saq solah maraq entan saq niki silaq tesyukuri. Tebersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ya Allah, pelungguh de keji takdiran keji gaweq pegawean-pegawean saq bagus. Napi jari akibat lamun tegirang syukur? "La in syakartum la azidannakum." Sai-sai saq bersyukur manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti, pasti, pasti terus menerus iaq romboq. Lamun bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem saq gaweq pegawean-pegawean solah maraq entan saq niki, terus menerus yaq tekican angen, terus menerus yaq tebeng kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem saq gaweq pegawean-pegawean bagus, gaweq pegawean-pegawean saq solah maraq entan saq niki. Nah, jari perlu penting pelungguh de tiang niki yaq terus menerus bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale pelungguh de tiang tetakdiran gaweq pegawean-pegawean lengi, silaq tesadar, silaq encongan tan tebertobat, eruan tan teinding ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin ndaq tebai yaq terusan pegawean lengi niki, sampe dateng ajal pelungguh de tiang niki, sehingge pelungguh de tiang niki mate dalem keadaan ndeq teman tobat langan pegawean-pegawean lengi saq sampun pelungguh de tiang gaweq nike. Nah, niki taoq perlu pelungguh de tiang terus menerus yaq merenung, terus menerus yaq berindeng, tehisab diriq teleq mangkin, sendeqman pelungguh de tiang niki tehisab eraq to jelo kiamat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingge perkumpulan pelungguh de tiang eleq malem Senin, eleq musholla Baitul Musallin niki, dalem rangke pelungguh de tiang bertobat, tunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai taoq neleq baruq tengase oneq sampe saat saq mangkin niki, wah tejage mauq raos kelengian dengan, wah tejage mauq oloq wade dengan, wah tejage mauq sebengan, wah tejage mauq engosan semame. Maraq nike, maraq nike masih pelungguh de tiang saq jari semame. Wah tejage mauq muni salaq eleq senine, eleq anak. Nah, mangkin toq saling maafan. Mangkin toq tetunas ampun maaf ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq tebeng kesempatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq pade periuk, beriuk-riuk periri diriq. Terutame sekali pelungguh de sami, ibu bapak, jamaah musholla Baitul Musallin niki, nggih. Lueq saq tekican kesempatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan tiang gaweq pegawean-pegawean solah, pegawean-pegawean bagus, isiq tiang romboq semu bekel dalem saq jalani idup seuah pelungguh tiang meninggal dunie. Niki kan mushola Baitul Musallin niki nyike laloq dalem proses atau dalem tahap pembangunan. Niki kesempatan pelungguh tiang niki. Yaq kiring semu bekel ojok akhirat melalui pembangunan mushola Baitul Musallin niki. Silaq bae beriuk-riuk pade perintah. Walaupun tiang bedoe bangket sepengengat, misal siq sugih, setoeq dasar sebeleq niki pelungguh tiang dang ngepek, niki ye kurang bermanfaat. Mbe saq bermanfaat? Saq semeter due atau saq seare due, saq sampun pelungguh tiang wakafan? Niki saq bermanfaat. Mangkin bedoe tekepeng puluhan juta, atusan juta, bahkan miliaran, nggih. Eleq tabungan, eleq bank, ye kurang bermanfaat. Mbe saq lebih bermanfaat langan nike? Saq 1000 due, iniq 5000, 10.000, 50.000, 100.000, saq sampun pelungguh sami, pelungguh tiang sedekahan. Niki saq lebih bermanfaat ketimbang saq atusan juta to rekening niki. Mangkin bedoe tekupi gule secopok, due copok, eleq dalem pawon. Kurang bermanfaat. Mbe saq lebih bermanfaat langan nike? Iniq besedekah ojok semeton jari saq begawean eleq mushola niki. Walaupun araq segelas, due gelas, atau secangkir, due cangkir, basen pelungguh tiang selomber, due lomber kopi nike. Nike saq paling bermanfaat. Napi lagi temalik yaq besedekah siq aiq putih, eleq tukang-tukang saq begawean eleq deriki. Piran taoq bermanfaat nike? Eleq mulai sekarat nike. Ye eleq mulai bermanfaat. Sampai dalem kubur, sampai padang mahsyar. Ye taoq luar biase manfaat napi saq pelungguh tiang sampun sedekahan nike. Mungkin bangket saq sepengengat nike, kepeng saq atusan juta miliaran eleq bank, padi, kupi, gule, beras saq lueq eleq bale nike. Ndeq tao yaq tulung eleq waktu sekarat. Ndeq tao yaq tulung eleq dalem kubur. Ndeq tao yaq tulung tetu padang mahsyar. Saq yaq tao tulung pelungguh tiang niki, napi saq sampun pelungguh tiang sedekahan. Ye yaq tao tulung bantu pelungguh tiang niki. Buq niki kesempatan saq sanget solah tipaq pelungguh tiang niki. Sengaq pelungguh sami warga masyarakat dasar sebeleq loaq niki, nike laloq dalem tahap pembangunan mushola Baitul Mushola niki. Jari kesempatan niki pelungguh sami. Maraq ruen doang pelungguh sami saq betulung eleq pembangunan mushola niki. Laguq hakikat mushola niki yaq jari tulung pelungguh sami. Ye yaq jari tulung lemaq eleq waktu sekarat, sengaq pelungguh sami sampun besedekah. Baik nike isiq pendapat, baik nike isiq harte, baik nike isiq ilmu. Ye yaq tulung pelungguh sami eleq dalem kubur. Ye yaq tulung pelungguh sami eleq akhirat eraq. Angkaq tesyukur-syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican pelungguh tiang kesadaran. Sengaq lamun masalah sedekah, jaq ndeq napaq dengan sugih doang tesuruq besedekah. Bahkan salah sopoq tande panjak Allah Ta'ala saq bertakwa, Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Demen besedekah, waktun araq maupun waktun ndeq araq, waktun sugih maupun waktun miskin. Kan ie lueq bentuk sedekah miskin nike masih. Ndeq temampu isiq harte, balung tekadu. Ndeq temampu isiq balung, raos saq solah tekadu. Ie lueq ie tekadu besedekah nike. Nah, puniki lah tande-tande panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Napi bile mele besedekah, eleq waktun sugih maupun eleq waktun miskin. Dait kegiatan-kegiatan pelungguh tetiang maraq entan saq niki. Buq tebiasean kegiatan niki, buq tepasang niat eleq mangkin. Piran pun kelong Senen tetep ie hadir unin berniat, kan? Nah, buq kemudian mati pelungguh tetiang niki. Buq dateng malem Senen ndeq temauq hadir karena wah mati, ie tetep temauq jatah langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq jatah saq masih idup buq dateng eleq taoq saq niki. Sebab napi? Sebab niat pelungguh tetiang niki, sengaq seandai ie idup, tetep ie pade hadir maraq nike. Sehingge warga masyarakat saq araq eleq loaq niki, khusus warga masyarakat Mushola Baitul Musallin saq sampun meninggal dunie, yakin ke tiang nggih, andin ie tekican masih idup sampai saat mangkin niki. Maraq entan almarhum Papuq Tuan Haji Sahab, almarhumah Papuq Tuan Haji Maimunah, almarhumah Tuaq Sam, almarhumah Inaq Jos, almarhum Bapak Haji Pur, almarhum Bapak Haji Sapri, almarhum Bapak Haji Usman, dait saq lelenan, nggih, ndeq kapal aran, ndeq inget aran. Setiap gaweq pegawean-pegawean solah maraq entan saq niki, terutame eleq malem Senen maraq entan saq niki, pasti ie mauq beliau-beliau nike walaupun eleq kubur taoq. Napi sebab? Sengaq andin ie masih tekican idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti ie bareng kumpul kance pelungguh tetiang, ie milu zikir eleq Mushola Baitul Musallin niki. Nah, niki lah toq kelebihan, nggih, pegawean-pegawean maraq entan saq niki. Eleq samping niki isiq persiapan diriq jari sangu bekel eraq to akhirat, maka niki pun care pelungguh tetiang, ie betulung, ie ngater ojok keluarge-keluarge pelungguh tetiang saq sampun meninggal dunie. Nah, jari silaq teperiri niat, nggih. Teperiri niat eleq mangkin, temantepan tekad eleq mangkin, bahwa piran pun kelem Senen berniat tetep ie hadirin karena innamal a'malu binniyat. Niki base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selapuq amal nike, ie tergantung eleq niat. Buq terus-menerus pelungguh tetiang niki berniat eleq dalem saq gaweq pegawean-pegawean saq solah. Sehingge walaupun pelungguh tetiang sampun meninggal dunie, buq ndeq temauq hadiri pegawean-pegawean saq solah nike, ie tetep mauq jatah, ie tetep mauq kebagusan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq sekire ie masih idup, tetep ie gaweq pegawean-pegawean solah saq maraq saq gaweq isiq semeton jari saq masih idup maraq entan saq niki. Bapak Ibu jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan pelungguh tetiang niki tekican keistiqomahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge pelungguh tetiang niki tetep bergairah, tetep bersemangat eleq dalem saq gaweq kebagusan-kebagusan maraq entan saq niki. Malem saq mangkin niki, malem Senen, pelungguh tetiang kumpul berzikir eleq Mushola Baitul Musallin. Kemudian lemaq bian malam Selasa, taoq tiang kumpul berzikir adalah eleq Majelis An-Nur nike bongko, nggih. Amal-amal solah saq pelungguh tetiang gaweq niki, nggih. Niki ibarat maraq misal balon sandi niki. Dunie niki ibarat kenjelo. Ie kembe buq ndeq terase amal-amal solah saq gaweq temangkin niki, sengaq saq masih eleq dunie. Silaq bele penjalaq sandi kenjelo kan, ie nadeq anu, nadeq bekas penjalaq kenjelo sandi. Maraq niki masih pegawean-pegawean solah saq pelungguh tetiang gaweq saq mangkin niki. Maraq ndeq araq idap meleq dunie niki. Nah, laguq piran taoq yaq mulai beridap pegawean-pegawean solah saq gaweq niki? Seuwah sekarat niki. Pertame, nike laloq sekarat, sekarat niki. Ie taoq mulai terase sengaq mulai tuaq tame peteng. Sengaq akhirat nike ibarat peteng. Amal-amal solah saq gaweq niki ibarat sandi. Nah, jari taoq perlu sandi nike eleq saat saq peteng. Nah, jari taoq merase terase amal-amal solah saq sampun pelungguh tetiang gaweq niki adalah eleq saat saq sekarat nike. Ie taoq perlu laloq makne langan amal-amal solah saq sampun pelungguh tetiang gaweq eleq dunie niki. Lebih-lebih taoq saq bahaye laloq nggih, eleq waktu saq sekarat niki. Kurang lebih perjalanan manusie nike saq sekarat nike nggih, maraq perjalanan dengan tidem buq ngimpi. Nah, saq pelungguh tetiang saq lalo tetunggu, saq bacean Yasin, saq bacean Al-Qur'an, awak saq tidem nike. Laguq ndeq tetaoq berembe perjalanan dalem impi nyawe nike, ie maraq nike dengan sekarat. Solah lengi impi nike adalah tergantung solah lengi amal saq mangkin niki. Lamun tetep gaweq pegawean-pegawean solah mangkin, maka tentu iaq solah perjalanan leq dalem saq sekarat nike. Solah impi, buq momot awak. Pelungguh tetiang saq tunggu awak merase tenang masih, sengaq momot awak nike tenang ruen awak, sengaq impi nie solah. Nah, lamun lengi pegawean selame idup leq dunie buktian niki. Ie lengi impi buq berpengaruh jok awak, ndeq niniq ndot awak niki. Macem entan melitik meloah awak saq lalo tetunggu nike sekarat nike. Napi lagi saq nike sekarat? Pelungguh tetiang saq nunggu pun ie lelah keberangen. Ie berembe jage pendaitan nike. Sengaq dengan tuaq mulai sekarat, selapuq ruen aib-aib teneh leq baruq tebaleq. Lueq pegawean-pegawean lengi saq gaweq leq baruq tebaleq sampe sekarat, saq ndeq naraq dengan taoq ie taoq tebukaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napu ie waq jari temu temah leq saat nike, laguq care piaq temu temah maraq perjalanan leq dalem impi. Selapuq uwah tengimpi niki kan, silaq lamun tejagur leq dalem tengimpi kan sakit. Pade entan sakit maraq saq leq nyate niki. Cume taoq bede mati niki ngimpi saq ndeq tiniq ngase malik. Sengaq uwah engkah naraq jari penghubung antare nyawe kance awak pelungguh tetiang niki. Ande tiaq ngimpi lengi sampe jelo kiamat tuaq ngimpi lengi. Nah, ie buq tegaweq pegawean saq maraq niki araq langan tulung keluarge bapuq baloq inaq amaq saq sampun meninggal dunie. Sai taoq naraq eleq beliau-beliau nike saq ngimpi lengi. Buq niki waq care tiaq bereok-reok pade tulung, bereok-reok pade bantu. Nah, saq jari penghubung nyawe pelungguh tetiang kance awak pelungguh tetiang saq tindoq niki adalah napas, nggih. Ie jari penghubung niki. Waktu saq sekarat nike araq kejadian maraq ibarat tengimpi, kemudian awak araq ndot tindoq, awak saq ndot tindoq nike ie masih tao bernapas karena ndeq teman mati. Deme tuaq mati, tecabutlah napas nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge ndeq tao ie tame malik nyawe niki ojok dalem awak niki sengaq wah engkah naraq penghubung. Nah, ye pun leq dalem ilmu tarekat, leq dalem ilmu hakikat, teajah berembe care zikir napas. Sehingga araq due kematian niki, nggih. Kadang iniq tame napas, bu engkah sogel malik, mati. Kadang iniq sogel napas, bu engkah tame malik, mati. Masih. Bu harus teperajahan zikir napas. Yen tame napas taoq zikir napas saq tame, berarti mati dalam keadaan berzikir. Sogel napas taoq zikir napas saq sogel, bu engkah tame malik, berarti mati dalam keadaan berzikir. Nah, ye keperajahan niki nggih. Tengiring beriuk-riuk kaji, tengiring beriuk-riuk kaji, sehingga wajib pelungguh tiang niki selepat tiang pade mati doang. Lueq leq antare pelungguh tiang niki nggih, amaq tuah mati, inaq tuah mati, pebuq tuah mati, apalagi baluq bu tinggal ite doang. Bu segerah tande yakin tang tiang ndeq mati. Segerah tande nyedu. Wajib pasti pelungguh tiang niki entan tiang mati. Berembe care tiang nyedu bahwa pelungguh tiang niki pasti tiang mati? Maraq niki wah care nyedu. Kumpul temaraq entan saq niki. Beriuk-riuk pade kuur jari sangu bekel leq dalem saq hadapi kematian maupun jari sangu bekel idup seuwah mati niki. Nah, jari sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.